Caritas Asia. Hakha holh in caan hmannak. February ni 15 kum 2000 le kum 23. Dawtmi u le nau, Kawlram chungah ummi nan zapi tein good morning tiah bia kan chawnh hna. A dang ram i ummi vialte cu good evening kan ti hna ahcun ka palh lai lo. Curuangah nihin ah a voihnihnak thawngṭha bia ka chim ṭhan lai. Dawtmi u le nau, nan zapi te nan dam cio maw? Keimah cu zahan zan ah ka chim bantuk khan ka min cu nan ka theih dihmi kha a si ko. Nihin voikhat Baibal relnak ah Noah kong kan theih a si. Noah nih tilawng cu a ser, an nihsawh. Na hrut maw Noah? Tiah an ti. Ai zuam bak ṭuan thluahmah. Atu bantukin hreitlung le namte lawng in a ṭuan i aa zuammi cu a si. Lawng cu a thazaang dihlak in aa zuam i a dih. Buanchukcho cu a ni 40nak chungah a tlung. A sak lioah bawmtu ahohmanh a ngei lo. Mi nih an nehsawh, na hrut maw? Tiah an ti. Mah tluk khua le van ṭha ah an ti. Ruah sur ciammam. Ti a lian. Ruah cu a von sur. Ti cu vawlei cungah khan a khat, a khat chinchin. Noah aw, na pu ka si, na pi ka si, na pa ka si, na nu ka si, na ṭang ka si, na far ka si, na innchungkhar kan si, a ngah ti lo. Ti cu a van lian thluahmah. Noah cu kutka cu a khar cang. Cuticun ti a reu cuahmah. Cutikah Noah nih cun langak pakhat cu a thlah. Genesis a ngan pariat, a hme paruk ah kan hmuh. Langak a kir ti kan thei lo. Sathu a va ei men lai i a rak kir duh lo ca zong a si kho men. Langak timi cu mah sathu mithi silole saram a thumi cungah khan ai fu lai i a paw khim i a um lai timi cu keimah i Kawl holh kan chim ahcun keimah i ka mathan tho su chin kan ti ko la cu mah kha chim ka duhmi a si. Cun Noah nih ṭhuro pakhat a thlah ṭhan. Ti a reu lo caah fuhnak hmun a ngei lo i cun Noah cu ṭhuro a kut in a hei banh i lawng chungah cun a lutpi. Genesis a ngan pariat a hme pakua chungah kan hmuh. Cun Noah nih ṭhuro cu a hei thlah ṭhan i ṭhuro cu zanlei ah a hmur in olive hna thar te he a ra kir ṭhan kha a hmuh. Cun ni sarih a rauh tikah ṭhuro cu a thlah ṭhan i a ra kir ti lo. Ti a reu cang tiah Noah nih cun a theih. Cun hin kan gospel chungah kan hmuhmi Khrihfa kan nunnak ah zumhnak hi a biapi tukmi a si. Zumhnak lawng cu a za lo kanmah ar si caah cun. Asinain zumhnak lawng i tuahsernak a tel lo cu a thi tiah James a ngan pahnih a hme 14 chungah kan hmuh. Noah cu Pathian nih a chim bangin a zum i a tuah. Ka uar taktak. Cu a si caah kanmah RC bupi chungah kan ummi hi i uapi u sih. Uapi lawng si loin kan zumhnak kha tuahsernak in langhter u sih. Innchungkhar ah dawtnak um seh, innpa lopa a dawt khotu si khawh i zuam u sih. Jesuh cu tilawng chungah a zultu hna he khan a lut i an kal ti kan gospel chungah kan hmuh. Thli a hrang, an thin a phang, an ṭih. Zei tuah awk a zultu pawl nih an thei lo. Jesuh cu a tha bai i aa hngilh. Jesuh zultu pawl, Bawi Jesuh, van le vawlei sertu Bawipa kan pawng ah um ko ti cu an philh. Ka khuaruahhar taktak kha zawn ah khan. Ziah Bawi Jesuh cu kanmah pawng te a um ko, van le vawlei a sertu Pathian Bawipa a si tiah an theih ko buin an zumhnak a tlawm zia kha kan theih cio mi si. Cun a hnu ah cun a zultu pawl nih zeidah an chim tiah cun maw Bawipa kan thi cang lai hi kan kham ko tuah tiah Mark a ngan pariat 25 chungah kan hmuh a si. Cu bantukin kan si a ṭhat zongah kan si a fak zongah Bawi Jesuh aa bochan peng khotu fanu fapa ṭha si khawh i zuam cio hna u sih. A ngaitu nan zapi cungah Pathian nih thluachuah an pek ko hna seh. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in. Amen. RVA a zoh i a ngaitu nulepa ulenau hna, nan zapi cungah kan i lawm.